Jangan lupa subscribe dengan cara klik tulisan subscribe di samping kanan. Aja talupai, bosku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aga kareba sumpugiku maneng? Iya pole ri laleng kampongnge, na iya pole ri saliweng kampongnge. Mamuare itu pada madising-dising maneng, na yalekki dalle loppo ri Puang Allahu Ta'ala. Lele bulu telele abesang. Rambut boleh sama, nama pun boleh sama, tapi belum tentu ilmunya pasti ada bedanya. Jumpa lagi di channel Muhammad Jeff Official. Video kali ini seperti video sebelumnya, saya akan membagikan segala paddissengeng, pabbura, pake, baca-baca tau Ogi riolo. Mamuarei namabbarakka lao ridi maneng, talolongi anu takkattaiye. Sebelum dilanjut, untuk teman-teman yang belum like, komen, share, dan subscribe, agar channel kecil ini bisa berkembang dan memberikan manfaat bagi diri sendiri, sahabat, keluarga, maupun orang lain. Paddissengeng atau mantra orang Bugis dahulu yang bagaimana diwariskan turun-temurun kepada anak dan cucu-cucunya. Mantra ini dalam bahasa Bugis adalah paddissengeng atau kata lain juga bisa baca-baca. Adapun baca-baca ini bisa dipakai dalam kehidupan sehari-hari dan tidak terkait supranatural dan tanpa ritual khusus. Cukup melakukan bacaan yang singkat dan padat dengan keyakinan yang tinggi dan berpegang teguh kepada Sang Pencipta. Pada paddissengeng teppada barakka. Paddissengeng biasa ilolongeng pole tomatoae, amureta, bali bolae, ri HP-we, biasa tokki lao mabela sappa guru, gara-gara ilellungngi yasengnge paddissengeng. Biasa lalo pada paddissengeng ilolongi pole guru yang berbeda, tapi barakka'na beda. Engka malanre mabbarakka, engka to wita makkunru-kunru makkanre. Iya tomiro modala loppona paddissengeng tau riolota, iyanaritu ateppekeng lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala, namalemmaki naturu Puangnge. Nomoro 2, iya tomiro namabbarakka ko ricera'i. Narekko gratisi kegi lao mabbarakka. Mega tu paddissengeng ri Google tapi de' nabarakka. Pendapatku tomi yewe silessurengnge. Jika ada masukan, silakan tulis di kolom komentar di bawah ini. Jadi, tapadecengini pahatta silessureng nasaba bicara malahireng. Halo, sappuku maneng, tusiruntusi ri videoe. Engkasi melo polembaki sininna silessurekku yang kemateppe'e. Iyatumi to mateppe'e najajia ri alena. Mamuare'i wedding makkeguna lao ridi maneng. Iyaro to riolota narekko laoi ri alekkale'e, dare'e, yareggi onrong iyae mega ulana, de' memang nasisi lalo narekko jokkai. Engka paddissengeng to riolota wedding tapakewe sarekkoammengngi de' nafittokki ula narekko laoki ri onrong weddingnge nonroi ula. Tapadecengini pahatta silessureng nasaba bicara malahireng. Iyatu baca-baca Ogie maega pole ri Akorangnge, tapi maega to pole ri ada-ada Ogie. Iyena baca-baca Ogi pole ri Akorangnge, sumpana olokolo'e iyanaritu ulae. Lise'na ribacai. Nigi-nigi rupa tau iyae bacawi lire, insyaallah de' nafeddiriki, yareggi nafittokki. Ufakkolingini bacana iyanaritu, Bismillahirrahmanirrahim. Salamun ala Nuhin fil alamin. Bihaqqi la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Carana ipake, ibacani bekka tellu, inappa tottama ri alekkale'e. Aja tallupai aje atautta tapake maddiolo narekko tamaki. Iyato maderri napake tau riolota ri baca-baca ogie, iyanaritu tapadecengi pahatta silessureng nasaba bicara mallahireng. Pakkulingini bacana. Bismillahirrahmanirrahim. Tasselli tassello, iko lalo witako, iya lalo de mitaka, barakka la ilaha illallah. Cara ipakena padamui iyaro ennangnge. Bacani bekka tellu, inappa aje atau tapake pammulang makkalejjae narekko tamaki ri alekkale'e. Maaf untuk saudaraku, bukan hanya pamer, tapi hanya ingin berbagi ilmu bagi yang memerlukan dan semata-mata mewariskan ilmu leluhur kita. Bagi yang mau mengamalkan, silahkan, dan yang tidak, silahkan juga. Percaya atau tidaknya, itu tergantung dari diri kita masing-masing. Untuk silessurekku, iye de melo makkegunangi baca-bacae, aja tallupai pemali'na, sarekkuammengngi nalele to barakkana lao ri idi. Iyanatu like sibawa subscribe Muhammad Jeff Official sebagai mahar pengganti baca paddissengeng iyede. Tennapodo tu magatti tellolongnge anu takkattaiye. Salam Bugis sedunia, salamaki to pada salam. Sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.